A very good morning to all of you. In yesterday class, we study about the HTML and the XML. In yesterday class, I told you about how to create an HTML file and why we need a HTML. So in today class, I will give you some brief about the XML. As you all know, that full form of XML is Extensible Markup Language. Fine. XML is a markup language like HTML, and it is designed to carry or store data. Fine. In contrast to HTML, it is not designed to display data, and unlike HTML, it does not have predefined tags. As I told you that you can create your own tag in the XML. Fine. And second, very much important thing, that XML is a case sensitive language, and you can create your own tag in XML but not in HTML, because HTML contain a predefined tags. Fine. Now we will see how to what's a structure of the file. If you see here, XML document form a tree like structure. Fine. Here you will define root, then child, then subchild, and like that. Okay, I will show you one example also. Okay. Yeah. If you see here, whenever you are using XML, this line is very much mandatory. Okay, only this line is very much mandatory in your XML file. This is very basic program, and you will see here that XML is containing a what, tree like structure. Fine. Here it's written note in two. Whom you are writing this note to? Tov. Fine. Who is writing this note? Jani. And you want to give a heading reminder, and in the body you want to write, don't forget me this weekend. Fine. So this is the code, and how you will write, you just open a notepad or a notepad plus plus, write down your code in the XML, and then you can use this code in your HTML file. Fine. So the code will not come in your exam. Only the question will come related to HTML, because it's just a part of your computer network. Fine. So code will not come definitely. Only about the HTML and XML will come. Now see here that the two main difference, first of all, if difference between the difference come in the last video also, I told you about the HTML and XML differences, but let's revise the full form. In the first line you will write down the full form. Second, HTML is not case sensitive but XML is case sensitive. Third, HTML have predefined tags. XML you can create your own tags. Fine. And XML is designed to carry or store data. Okay, so these are the basic difference. If you remember, if you consider the things properly, then you can easily learn these points. Fine. Now, World Wide Web we already done. Come to web page. If I ask how to create a web page, then you will say, ma'am, by using an HTML we can create a web page. So what is web page? Web page is an electronic document designed using HTML, and it display information in any format like text, video, or your audio, any kind of format it will display your data. Fine. So traversal from one page to another page is possible through hyperlink.
hyperlink you can easily create in HTML. If some of you might be, if you studied in your last classes about the HTML, you must be created hyperlinks. But in the here I will not tell you about the how to create hyperlinks, because it's just a part of your computer network. Now if you see that web pages are of two types. First one is your static web page, second one is your dynamic web page. Static, what do you mean by static? Means that whenever a user, okay, visit a page, it displays same kind of information, it will not change. जब भी तुम किसी पेज पर जाओगे, किसी वेब पेज पर जाओगे, हमेशा वो एक ही इंफॉर्मेशन को शो करेगा. फाइन. नाउ आई विल शो यू हाउ. I just open my browser first of all. Yeah, if I open a Google page here, it always used to show, or any blog you are watching, it will show again and again the same thing. But there are some web pages also, they change their content on the daily basis. Fine. And those web page are very much interactive and known as dynamic web page. Google also changes their picture, so you can't say that Google is a static web page. But some web pages do, once they are created and they are not changing, those are static web page. And in case of dynamic web page, and interactive web page is uh, dynamic. Why they are dynamic? Because they are using a scripting language to display changing content on the web page. If you see, sometimes what happen on the some pages, whenever you are using website, they write that you are from Modi Nagar. Fine. Because they are tracing your location on the mobile, your because mobile location, when we use map function, how they can trace, they can trace your current location, and then they will tell you that from this location you can go like that on the other location. Okay, so that is dynamic. Any web page changing content uh, means on the daily basis, or very much, so they are dynamic web pages. And these web pages generally designed with PHP, .asp, .jsp, like that. Okay, I will show you. Yeah, if if I'm what is, okay, I just, what is Python? I just write down this. Now here you will see, if we open just one website, I want to, I would like to open, okay, I will open this website. Okay, here in URL you are seeing that it's written python underscore intro dot asp. That means this file is built in ASP programming language. Fine. So from here you can get how is this dynamic or a static web page. Fine. So they can change their content. The basic difference between the static and dynamic: static will remain same, and the same kind of information will display on static. But in case of dynamic, the content will change. Fine. So a scripting language is a programming language which can be embedded or integrated with other language. Like some languages, I will tell you some scripting language. First one is your JavaScript, VBScript, PHP, Perl, Python, Ruby. These all are the name of your programming scripting language names. Fine. Now dynamic web pages support two type of scripting. First one is client side and second one is
your server side. How client side? If you see on some web pages, the content change in response to an action done by the user. For example, from if you click a click from the mouse or a any key, the content will get changed. Okay, such pages uses client side scripting, and in this technology the content is generated on user local computer. फाइन दैट इज क्लाइंट साइड. क्लाइंट और सर्वर दो चीज़ें होती हैं. क्लाइंट जहाँ पर यूज़र सेट करता है, ओके जहाँ पर तुम बैठ के तुम प्रोग्रामिंग कर रहे हो और तुम उसको अगर कोई रिक्वेस्ट देते हो तो उस बेसिस पर वो चेंज होता है, तुम खुद कर सकते हो. फाइन दैट इज योर क्लाइंट साइड. सर्वर क्या होता है? सर्वर is different from the your client. And here what happen, the application running on the server generate the web content. जैसे गूगल पे हम सर्च करते हैं, हमने लिखा व्हाट इज पाइथन. अब ये इंफॉर्मेशन हमें कहाँ से? जो हमने लिखा, तो हम कौन हो गए? क्लाइंट. और जो उसमें लिखा और फिर इंफॉर्मेशन हमारे पास आई, दैट इज सर्वर, कम फ्रॉम द सर्वर. जैसे ही हमने कोई रिक्वेस्ट सेंड की, रिक्वेस्ट सेंड करते ही गूगल सर्वर पर हिट करेगा और रिस्पॉन्स हमें देगा. फाइन. तो कहाँ से दिया रिस्पॉन्स? सर्वर से. दैट इज योर सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग. नाउ web page display the current time and date, forum submission forms, shopping cart. यूज सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग. जहाँ पर भी तुम कुछ रिक्वेस्ट करते हो उसके बाद रिस्पॉन्स आता है, दैट इज योर सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग. और सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग के लिए कॉमन बेस्ड लैंग्वेजेस कौन सी हैं? ASP, JSP एंड PHP. दीज ऑल आर. Now, website, as I told you, website is just a collection of web pages. Okay, जहाँ पर भी related web pages from a single one domain is termed as a website. Now, as I told you, a website has multiple web pages providing information about a particular entity. अब next thing is web browser. Web browser क्या होता है? वेबसाइट. ठीक है, हमने देखा कि वेबसाइट कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस हो गया. एक वेबसाइट में 3 और मोर. ब्राउज़र, कहाँ पर हम वेबसाइट को ओपन कर रहे हैं, कहाँ पर हम वेब पेज को ओपन कर रहे हैं? ब्राउज़र में. ओके, दैट. नाउ so in which we are opening our website or a web pages, that is a web browser. So we can say web browser is a software program where we can open or we can access our web pages and a website. Okay, if I ask some name of web browser: Mozilla, Firefox, Google Chrome, Internet Explorer. These all are the web browser. Fine. And how these browser will interpret? These browser will interpret by the coding language of the web page, and they display it in graphic form. Now, web browser allow anyone to access the web without knowing command used in software languages to design a web page. Actually, if you see your internet work on a client server model. कैसे client server model पे इंटरनेट करता है? क्लाइंट हम हो गए. जब तक हम कुछ उसको रिक्वेस्ट नहीं देंगे देन इट विल नॉट रिस्पॉन्स. जब तक इंटरनेट का फ़ायदा कब तक नहीं है हमें? इंटरनेट अगर वन साइडेड होता, क्लाइंट सर्वर नहीं होता, या तो क्लाइंट साइडेड होता या सर्वर साइडेड, तो उसको कोई बेनिफिट ही नहीं था. इंटरनेट जैसे ही कोई बोलता है इंटरनेट, हाँ अगर हमारे फ़ोन में इंटरनेट है वी आर वेरी हैप्पी, क्योंकि हम वीडियोस देख सकते हैं कुछ भी. लाइक अगर हमें कोई प्रॉब्लम में वी आर गेट स्टक इन सम प्रॉब्लम, वी कैन टेक अ सॉल्यूशन फ्रॉम द इंटरनेट. वाई? बिकॉज दिस इज़ अ क्लाइंट सर्वर मॉडल. कि हमने रिक्वेस्ट की, रिक्वेस्ट जाकर सर्वर पर हिट हुई, सर्वर ने हमें रिस्पॉन्स दे दिया. फाइन. As you see in your house, if you stuck in some problem, you say mama I just stuck, because mama have a
mama have all the solution of the things. Okay, similarly, so internet is a client server model, and a web browser work as a client, because till the time you will not request for the information from the web server, it will work as a client. Fine. And web server send the information back to the client. Okay, so it's just like that. The web address of the web page written on address bar tells web browser which page you have to access. If you see, web browser is of two types. First one is text based browser and second one is graphical browser. टेक्स्ट बेस जहाँ पर सिर्फ तुम्हें अगर इफ़ यू आर ओपनिंग सम गेम वेबसाइट कि कभी खोली हो, तो वहाँ पर आता है अलाउ योर फ्लैश प्लेयर। ठीक है, क्योंकि वहाँ पर मल्टीमीडिया बहुत ज़्यादा होता है, तो दे आर आस्किंग कि पहले अपना फ्लैश प्लेयर, या योर ब्राउज़र इज़ नॉट सपोर्टिंग। तो टू टाइप्स के होते हैं, एक टेक्स्ट बेस्ड होता है एंड सेकेंड वन इज़ योर ग्राफिकल बेस्ड ब्राउज़र। नाउ नेक्स्ट इज़ योर URL। URL क्या होता है? URL इज़ अ यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। कोई भी वेब एड्रेस जो किसी भी वेब पेज के लिए हम एड्रेस बार में लिखते हैं, दैट इज़ योर URL। आई विल शो यू दिस वन। दिस वन इज़ योर URL। ओके, जब तक हम किसी वेब ब्राउज़र में कोई URL नहीं डालेंगे, how it will know that which page you want to access. A URL is a formatted text string used to identify a network resource on the internet. Yeah, and network resources are files that can be plain web pages, text document, any kind of file. Now we will see that URL text string consists of three parts: network protocol, host name, address, or file or a resource. See here how the string. If you see, I will write down. I will copy this address now. I just copied and I will write down here only. Yeah. Now, if you see, this HTTP is your protocol. Okay. Now, protocol will return over here, then double slash, then server, from which server you are hitting and want an page to access. So we are hitting w3 school server, so it's written over here. Now you will give the path, like we want that we want python page, so we are slash python, then resource. Okay, what kind of resource you want to watch. So network protocol substring identify the protocol to be used to access the network resource, and these string are short names followed by three characters, that is your semicolon and double slash. Fine. Now, or other protocol can also come. I will give you the name, like Gopher, FTP, Mail2. These are all are other protocols which we use in a URL. Fine. Now, see next, where it gone? Wait a minute. Yeah, if you see URL, host and server. What do you mean by the host and the server? Here, host means host name or address substring identify the host server that hold the resources. Host name are sometimes called domain name, like www3 www.w3school.com is a domain name. Fine. So host names are mapped into numeric IP addresses. The domain name www.school.com may have IP address,
and IP address is this one. बट इफ़ यू सी हेयर, अगर हमें डोमेन नेम ना मिले हों, हमें सिंपल आईपी एड्रेस, तो एक ह्यूमन के लिए सारे आईपी एड्रेस लाइक लर्न करने बहुत डिफ़िकल्ट होंगे। अगर उसे 10 वेबसाइट, अब हमें क्या करना है, गूगल डालना है सिंपल, लेकिन गूगल का अगर आईपी एड्रेस डालना पड़े, दैट बिकम वेरी मच डिफ़िकल्ट फॉर यू। ओके, तो जब भी हम कोई यूआरएल क्रिएट करते हैं तो उसमें डोमेन नेम हम वी आर प्रोवाइडिंग डोमेन नेम। और आईपी एड्रेस होता क्या, आईपी एड्रेस इज अ बाइनरी नंबर that uniquely identify computers and other device on TCP IP network. Okay, here you will see that the name of the one host can provided by many server, yeah, but which have, if you see, how can you give same name to the different server? Oh, wait a minute. बाय डिफरेंट आईपी एड्रेस। अब दो वेबसाइट का नाम सेम हो गया, तो बट उनका क्या आईपी एड्रेस सेम होगा? नहीं, आईपी एड्रेस हमेशा सेम होगा। हर सर्वर का सिर्फ एक ही आईपी एड्रेस होता है, ठीक है। डोमेन नेम कैन बी सेम, लेकिन मशीन को तो आईपी एड्रेस से पता चलेगा ना कि हाँ भाई ये इस डिवाइस से बात करना चाहता है, तो इसीलिए उनका आईपी एड्रेस सेम होगा, लेकिन डोमेन नेम सेम, सॉरी, आईपी एड्रेस डिफरेंट होगा और डोमेन नेम सेम हो सकता है। फाइन। अब नेक्स्ट आता है यूआरएल रिसोर्स लोकेशन। अब ये क्या है? The file or a resource location substring contain a path to one specific network resource on like host oblique server, ठीक है। किस होस्ट पर या सर्वर पर हमारी फाइल है या किस डायरेक्टरी फोल्डर में है, तो that is your URL resource location. Example, if you see this website, okay, this is the domain name, fine, but अब वेबसाइट पे जाके कहाँ पर है जो हमें चाहिए, लाइक हमें nursery.html फाइल को सर्च करना है, हमें इस पीडीएफ को या html फाइल को सर्च करना है, तो सबसे पहले हमें वेबसाइट पे जाना होगा, देन वी विल क्लिक ऑन द सिलेबस, देन प्री प्राइमरी, देन योर nursery.html। ओके, तो ये जैसे हम कंप्यूटर पे कोई भी फाइल सेव करते हैं तो कैसे बताते हो, पहले ई ड्राइव में जाना है, ई ड्राइव में टेबल होगा क्लास 12, then class 12, after class 12 click on the computer network, and in computer network you will find out that file. Okay, similarly on the internet you have some resource location also. Now when the location element is omitted, such as if we just omitted this part, okay, the URL conventionally point to the root directory. Fine. Now next is your web server. Okay, now we will do it in the next class because it's already 23-minute video. Yeah, we will do it in the next class about the web server, web hosting. Fine. So have a good day and study hard.